Апарта иахатәаны адыррақәа рырҳара инаваргыланы ахәыҷы абаҩрҵәыреи аспорти рылагьы аҿиара имазароуп. Џьансыхә Мураҭиа ихьӡ зху Галтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы 670-ҩык инареиҳаны ашкол хәыҷқәа аҵара рҵоит. Ари аҵара шықәс ҿыц егьырҭ иреиԥшымкәа иаԥылеит. Ихыркәшаны ахархәарахь ирыҭоуп ашьапылампыл маҷ азы адәы. Уаанӡа иажәыз ашәарҭара зцыз ахыбра аақәганы абри аҩыза аспорттә ҭыԥ еиҿкаан. Цәыббрамза 2 рзы абра имҩаԥысит раԥхьатәи ашьапылампыл аицлабра арҵаҩцәеи ахәыҷқәеи ркомандақәа злахәыз. Ну, арҵаҩцәа рԥышәа реиҳан аҟынтәи 5-3 ҳәа арҵаҩцәа аиааира ргеит. Аурокқәа анымҩаԥырго арҵаҩцәа амш иахәаԥшны ртематикатә план инақәыршәаны имҩаԥыргоит ашьапылампыл ас, нас ыҟоуп, иҟоуп аицлабрақәа рыла аҩра аныҟарҵо, иҟоуп аамҭала аҩра аныҟарҵо, иҟоуп аԥарақәа аныҟарҵо, уҳәазар ураҵәҟьа, уажәы шамахамзар иахьатәи аамҭа азыҳәан араҟа аурокқәа мҩаԥызго алагарҭатә классқәа роуп, избанзар тематикатә план убыс иааиуеит, нас уажәшьҭа хәыҷык аамҭа анынаскьалакгьы абас аҩбатәи аҵарашықәс ажәабжь азыҳәан 50-кыра нахыс ашьапылампыл асратә иазку аурокқәа раамҭа ааиуеит, усҟан араҵәҟьа ашьапылампыл асрақәа рурокқәа мҩаԥыслоит. Аха ус есыҽны ашколқәа аурокқәа рынахыс араҟа ахәыҷқәа акружок, ашьапылампыл асра акружок азыҳәан ахәмаррақәа мҩаԥыргоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала аминистрцәа реилазаареи апарламенти рыдгыларала ари аспорттә дәы аргыларазы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 600 миллионк рҟынӡа аԥара азоужьын. Уажәшьҭа Гала арҿар аспорт агәыбылра еиҳагьы иахьыркша аҭыԥ ҿыц ҟалеит. Гала араион аҟны абри иаҟароу аспортзал ҳара ҳашкол ада џьаргьы иҟаӡам. Гала араион аҟны аспортшколгьы ыҟаӡам. Убри аспортшкол аҭахрақәа, мамзаргьы Аԥсны имҩаԥнысуа еиуеиԥшым аицлабрақәа, абокс азыҳәаноума, ақәԥарақәа рыхкоума, ашахматоума, мҵәышәымпылоума, напылампылоума, зегьы ахьымҩаԥысуа абри Гала акы мҩаԥысуазар, абри аспортзал аҟноуп. Иара аспортзалгьы ҳара 35 класс ҳамоуп, 2 сааҭ азыԥҵәоуп абаҩрҵәыра. Амчыбжь аҩныҵҟа абри азал аҟны имҩаԥысуеит 70 баҩрҵәыра урок. Уи адагьы ара имҩаԥысуеит акәашарақәа асекциа. Убри аҟынтәи аспортзал уашьҭа нас амҽхак уаҳа иазымчҳауа аҟынӡа инеит аҭагылазаашьа. Абри зҵаара ӡбашьас иаурызеи ҳәа ҳашхәыцуаз, ҳәыԥш ҳазыҟарҵеит. Хымԥада, ари даара ус дууп, ҳара гәахәара дула иҳадаҳкылеит, ҳара ҳамацара ҳакәӡам, ари аҭаацәа, ахәыҷқәа, насгьы араҟа ари ҳара ҳашкол ашҭа игылоуп мацара ҳәа акәӡамкәа, егьырҭ ашколқәа рҟынтәигьы аҿарацәа ашьапылампыл асра иҭахызар, абаҩрҵәыра мҩаԥыргарц рҭахызар, аспорт бзиа ирбозар, мап рцәаҳкӡом, ақалақь азыҳәан даара ус дууп ҳәа ҳгәаанагоит. Аратәи аҭыԥантәи ауааԥсырагьы абас еиԥш иҟоу аргыларақәа анымҩаԥысуа ирбоит Аԥсны аҳәынҭқарра зегьы рзы инеибеиԥшны ишрызнеиуа, еилых ҟамҵакәа, убри азын уи даара ҵакы змоу ус дууп ҳәа сахәаԥшуеит сара хаҭала. Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа адҵала аусурақәа нанагӡеит зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу анаплакы Акра Групп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.